All the village here. Oh my goodness. Yosemite Fall, the valley, the Hanging Rock. Wow. This one is the arch, Royal Arch. Oh, very beautiful. Mount Hoffman. Yes. Half Dome. You know everything? Oh, I just looked at that. Oh, okay. I can remember. Wow, amazing. Look. I couldn't believe people live down there. Look. Hello, Tungwaturo Falls. Akaya Chetro. Yeah. So beautiful. Amazing. 我哋嚟到呢個叫 Great Sand Pond。 Shaw htaw la la. Daꞈ jaˇ. Yawˇ taˇ hoˉ kaꞈ mehˇ htaꞈ taˇ hoˉ kaꞈ na k'o sheˍ. Daꞈ jaˇ la ngaw daꞈ jaˇ k'oˆ kuiˬ a cawˬ. 優勝美嘅 waterfall，咁啊叫 upper one，上邊嗰層，下邊嗰層。你見到下邊咧就係個 valley 啦，Yosemite Valley。 Oh, amazing. Lodge 啦，咁你見到個 meander 喺條河喺度啦。啊，呢個唔同嘅位置。咁其中一個咧，上邊 Nevada Fall，下邊嗰個咧就係，哦，咗啊另一個。咁上邊有好多唔同嘅山，我都唔特別講啦。咁周圍景色，見到好多， It's like almost 200 degrees. Yeah. I lost Patrick. I found Patrick.